KSA jengkha branch pen langpar pan arong donni ahem ingnam angnar freedom et ajok kera padirdam. Deramukom Satecho ME School along Lothan bang Lohit Kumar Mohanto akejoy pen bainok chodenglok. Kadom don marli pina beta long peneli thade monosengti. Arkoini phai Krisir Kep ani West Karbenglong District Kopli Constituency ki parlopon Deramukam Satecho ME School along Lothan bang Lohit Kumar Mohanto saiche ramde pin pen bainong chodenglok po arjulong si Jengkha head branch chun bang Rukasen tisopen humridam. Deramukam Satecho ME School kahongridam ahot locharli osomar banghini vet lapen han bang Karbi language teachers boarding ingti lapen chokidar anwer lapen school ahem along bench desk kabe pen chenglok school along ongdung kenang sot ahormu heguita abe headmaster Lohit Kumar Mohanto sai kacheklen ledet ajok Deramukam Satecho ME School along kacharli osomar atok kanahok et asonsi hegdamlong lasonsi Karbi anglong atok anokido Karbi arat atumki kaching thordun lapen kacharli ahim papit hoblo puta than Lothan bang borsing ingti pen nang kapachini don atengki Lohit Kumar Mohanto ciklo ejon pen anisi nini asonsi school along bang chot puta nang pachini dun KSA jengkha branch penau ki visit ke bang laso along nili pudam ji bang nili tum karju long aprang pen setame dam tang ana arni pen setame karju pon long teng pelote mane dak teaching staff pen kedang lok student anta mane ke bang we sai de pu pote isialam lo nang humi melam government school si teaching staff sa ke bang we la pen student anta ke bang we asulama putak sini litum nang humi aprang pen da daksi ke Charlie si Charlie bom pen kek sita dumbon no pen non hala suhut bang pen nili ki dun hut pen te non bang sa pu pa phitu chat asan sin thek lo het sara bang akimi minak lo aprang het sara bang ke bang hisap duty ateng pen cek pen san sin du set master ke lar pen abang ke no Lohit Kumar Mohanto ke lo pen non robom ke ne 25 bag do heta an non bang we he kam do chacha lang ma he lapen kado kawel da staff teacher pen ba an tone kido staff lage non ke teaching staff ne tum bang pi do he lapen non labang so school ching thoro e pusikar julong la sinang lila labang so alam the kupine kanin je duni o labang la lo nili ni lam ba son lo he ta mane la so school ma non ma ke tum rong tok penang ma ti di ama si student na mukha ta tunta bang wang wang son do lo lapen ko teacher na prai ke irregular ta do jai he so posi non ditum dang dat ching thur mang kom he lo pen ko SMC pun ada mana nang da sap pang kredo he hai lo lapen nang li sinon bang ke ang ton control de da teng lo nili mana lo pucara cerita nili si ja ke bang lo he puram dang he lapen la non la teacher rang we la hai tum han nang li ku pc pudunji la tum manda mane ni pui bang la son lo mane yang tum ben action nang pola he lo he mane punang pola tum manda mane regular tam ni pan pe he kon si punang ponang tum ta teaching staff pen kedang lok student anta mane ke bang we sai de pu pote isialam lo nang humi melam government school si teaching staff sa ke bang we la pen student anta ke bang we asulama putak sini litum nang humi la pen dak nang thelong lo bang pen litum nang thelong lo student ta bahai ni vet mang humi me jijin sumi melam pan school rong pri pho dak te bok taraya rong LP school do wo fisitami ME school dak elong vet wai fisita mi student bang awi pin tanang than lo ni tu bang than lo bang koi bag do bang koi rap bag do pusina than apen tak teaching staff bang pli bag do wai fisita mi alang ni tu ame thanga sai chiklem kle mantuni pen ke inut bang po mantuni pen ke bang we da pak pa bang pusita mi than the da pak la pusinang than don dak student dum da ni bhai ni ke bang tum long pen arju la pen rong rup te bok terai tum han karju teng plote tapi latum nang jithan no teng bote ahok lo nitum dang nang humri pen lang tum ta son singa jithan lo dak headmaster mata chewang we pinya mata nitum bang pen dang theklong lo headmaster da teaching staff da we matro KLT alang li ke KLT teacher Lohit Kumar Mohanto lapen corona kanto deka labang hini afan alongka prek terek nang po lapen mesen athan bang kebang thuji afan si school managing committee amai phu longki ingjai pen Karbenglong Autonomous Council along kacari bom CEM Tuliram Ronghang Aphan Chuning Ri
Lason si KSA Jengka Head Branch Chunbang Rukasen Tisopen Sitame Lapuson Athanbang Atum Aphan Sorkar pen Ingsai Pon Vek Nangji Lapen KSA pen Sitame Labang So Adai Kido Abang Pu Aphan Ke Ingsai Vek Ji Pusi Pherang Ke Along Ang Pachin Dun Jengka pen Karbidelinus Apherang Ke Jesong Timung Arkoini Phai Krisir Kep Arni Anarlo por phai kre hinira thongkebra phomalom ronghang rongbong rong arak along kedo karbericho bangpli aho kumpen rong kecho lindok apun kechok abangphu dhon sing teron along an kowe banta nangke thon ajak dingklui pen ronghang rongbong rong arak along rong kecho lindok kabedet ajok hada kedo tang richo bangpli atum chingbai si atumi Sondro pator amekar dhon sing teron along an nang humrisi alang liphan apon acak kecok pu hok tekang si alang liphan banta bohot pi pajir tekang lapen alang li dhon sing teron setame karberi cho bangpli atom si nangkang moi lopu patepek dunde si ning arong klang pen banta bohot chodeng dun si rong kecho lindok anghoi ajak ding klui pen kepleng pli lang adin kapapleng dun si teron nokhom atom aphan amahang paklar pon alang liphan ingleng miji lapen alang le risang ho atum karju patini pon ahot alang le kachathak dun ke thang achiklo angbong ke alang lita ronghang rongbong rong arak along kithik bitang aboha adon rian nang arlu dun si nang litum along nang cerap nang ceto dun po lapen nang pajir nang padat dun po pusi tamcak cipidun litum teron anok humpen kithi dunde lamusan ayak dingklui lo si Rico bang pli ke bang pli atum body li bor pator atum alang tum kadok ai beta thelong lo ladak karbia khei mate karbi custom traditional mate ladak khi ke khan ke rok ran nangji ladak rong chulin dok abang ka beta ajok kasi sak mate akisung pon duk kemang lason dukok lo la sineli phan arnam pharo tum apun ke chok achak ke chok Pusi nili panang wai pon lo pini bang ke nili pan banta bohot na hodai tekang lo la pen nili tumta teron nok hum nok tang pen ye tumta chingwa ching sai pen si nili tumta richo ke the along hidun po ala pen pajir padadun po pusi nili ta banta bohot neng lo si nili tum nok hum nok tang ke doan apan tan nili chonori pon lo la si nili la thang achek long bong nili rakomrani chuya pan sini tum teron nok hum anta rong chulin dok sang pomaro sang hamren pen karbidelinus apherang ke pajang teron KSA Jengka Head Branch Maipu Bilton Ronghang Lapen Chunbang Rukasen tiso atum patir piponsi Jengka lang parpanalong ingnam angnar ki freedom et ahem asor atum aphan kerap pajir dam West Karbi Anglong Arlo Kheroni Range ke parlo KSA Jengka Head Branch pen lang parpan arong donni ahem Khorsing Kro lapen Rupsing Timung ahem John Pharo isi sose ingnam angnar ar koi ni phai kriner kep ajo porphai isi malom ki freedom et ahem asor aphan ajo kesang ahut kacium ji aphan peum lapen an eom omni ke pachulong ji aphan sanglen kep kep pipajir dampen ning pang samdun Karbeng Autonomous Council lapen Forest Department pen Rupsing Timung lapen Khorsing Kro ahem kacikim thuji aphan thang akerap abelang pusi nang pachini dun Karbeng Autonomous Council lapen Forest Department ahin pen hem kacikim ponthek ji lapen kerap kelong ji aphan chuning ripon lason si Khorsing Kro ahem along chujun ji aphan chisik chedang an asontame ingnam angnar phalang no pi ajok chujun choarkli ponlong ji aphan Karbeng Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan si nangrak pon poposi tobar cholang ding lo puta nang pachini dun Jadi maklong nang pali pen theklong lo ormu hortar lapen hemrita paino piang lablo dakla tum non rabjin pen chujun ka kiji puta chichi kedang bom po hormu hortar ta chichi bom do kan ka chini di kang tumang galaplo alang tuhan rabjin pen non alang tum sining di chose ka chakli jipu alam do lasi latum bang non phang latum han kerap kelong pi sonte ba konsil pen rabek po pusi ning thelo pore sumta bang belang pusi adilong taben pore sumta nang humri sonte adi maklong lapen sab suge sita mi rapni sonte alang tum non kido thayan ta belo adi maklong kelong lo palen pen gedang lo hormu ku pipi ma kedo anta abi pin hangjang song si kelong lo ta hum thom ti si abi delo lapen martar ta abi delo chutun chudang apuli ta abi delo lapen ke sok sang amu anta abi delo
Pini arna kini picoy api puanta usul apanta cutoi duni puta lata sorkar pen keron akitap anta abelo ang seglap lo ama lata kamat hasil salo lasi sabtu bakti kerap iya hormu dui mah apa nang tum ada ke do dim tawe pino lasina tum konasi ke do lo to ya ju bang ke jenetene mane anglum tet pulo masih efran bang jenetene jok kilo de ama mane la tum ang nar bang jon thompli nangkang hong la phopang along halo ama sia ang nar pharam mi kai phu re efran jenetene jok kilo nar Johnny lason ke bang yat mama te group ek der so ke do ki hung dun pensi kapakat mama te ang nata me thang se da ki hung lo phit bang ke la hem hum pri thai pen he la hai bang sok ke chu do ko bi anta la tu ke chu ho si bang prok pho bang si la si ar krung lo thek long lo la pen ke ning ta duk lo athima ke da dak alai tum kachbirti asok asang api ri kadok avian sami anghukang lap lason thek long lasi nilitum sami isi dak kachungri gang tung mang kalang tum ta angkhan lo non apor mai jujun bia kadok avilason kam kyong pagapor sami alang litum ason ke pho bangke tum ningduk pik lasi tum dak KACC Carbino Thomas Council atum han sami ba racharia songnom aphan sami hisun tum mangke anglai tum along sami unan mangke kirap dunji aphan mangke bor inengji busin tum jingri lo apen ra baran nengji athe lang itum non asohem ki kimaphan ko pini atar pini arusit pini ating kado sami sasuwe sami alang tum han sami kipipa jironji phansi nilitum karbilchori asong mate KSA tengkharu pin sami jingri lo pan mat ke bang ko chairman bang pi pak ta nang dikang tekang lan sama lan thang da alam da pumi no diu re da diu re ana su bela bang lo la pu pe si bang thang lo lo re dak sai no dam di forest hin men da thang kera ba bilang di avena langdam lo te eli karbi kiduk ke boy det atom afan laposon akison ke phona kokke chijen someme lason si KSA jengka head branch maipu Bilton Dronghang lapen chunbang rukasen tiso atum bangso ingnam angnar pen hemrit kana hokdun nangkok ahem asor aphan prap jin pen Karbeng Autonomous Council pen rap wek nang poposi chuning ripon jengka pen chesong timung Karbi Daily News Don Marley pina beta bang kalapan sekang ton poneklo tume thakme kurang tu